Bir adam 5 kişiyi 19 saniyede öldürüp sonra ölmekte olan adamın yanına oturup özür dilerim diyor. Aynı adam her gece aynı lokantaya gidip kendi getirdiği çay poşetini kendi getirdiği peçeteye sarıp peçetenin dört köşesini düzeltip kaşığı sağa, kitabı sola koyup saatlerce oturuyor. Bu adam bir kapıyı 6 kez açıp kapattıktan sonra kilitledi ve arkasını döndüğünde odadaki herkes öldü. Kendi çalıştığı mağazadaki raflardan dikenli tel, çivi tabancası ve propan tüpü alarak silahlı bir ekibi tek başına bitirdi. Daha sonra Moskova'ya gidip bir mafya patronunu kendi evinde öldürdü. Devamında internete ilan verdi. Yardıma ihtiyacınız varsa bana yazın. Ve bu adam karısına söz vermişti. Bu hayatı geride bırakacaktı. Ama bırakamadı. Bu filmi herkes bir adalet filmi olarak izledi. Kötüler ölür, iyiler kurtulur. McCall isimli bu emekli ajan bir kahramandır. Benim de defalarca izlediğim bir film. Ama sonraki izleyişlerde bir şey fark ettim. Belki siz de fark etmişsinizdir. Bu adam adalet dağıtmıyor, düzen kuruyor. Ve bu ikisi aynı şey değil. McCall Boston'da yaşar. Homemart isimli bir hırdavat mağazasında çalışır. Rafları düzenler, müşterilere yardım eder. Güvenlik sınavına hazırlanan genç bir çocuğa, Ralph'e ders verir. İş arkadaşları tarafından sevilen, sessiz, kibar, zararsız bir adam. Evine bakalım. Evde askeri bir düzen var. Hiçbir şey yerinden oynamış değil. Yatak dürülmüş, mutfak tertemiz. Tezgahta tek bir leke yok. Bir ev değil, sanki bir kışla. Bütün bunlar bir ajan disiplini gibi görünse de değil. İşin aslı bambaşka. İlerleyen dakikalarda bundan bahsedeceğim. McCall yalnız bir adam. Karısı Vivienne'i kaybetmiş. Nasıl olduğu tam olarak söylenmiyor. Ama bir hastalıktan öldüğü ima ediliyor. Ve karısına bir söz vermiş. Eski hayatını geride bırakacak. Kim olduğunu, ne yaptığını, ne tür bir adam olduğunu gömecek. Sakin bir hayat sürecek. Bu sözü bozmuyor. Ama geceleri de uyuyamıyor. Her gece kalkıp aynı lokantaya gider. Köşedeki masaya oturur. Lokantanın çayını içmez. Kendi çay poşetini, kendi peçetesini getirir. Ölmeden önce okumanız gereken 100 kitap listesini bitirmeye çalışır. Karısının anısına. Bu tabloya dışarıdan baktığımızda ne görüyoruz? Yalnız bir adam karısını özlüyor. Geceleri uyuyamıyor. Romantik bir melankoli. Film karakteri bu şekilde sunuyor. Ama bu sahnelerde bir şey daha var. Adam sadece çay içip kitap okumuyor. Her gece aynı masa, aynı saat, aynı düzen. Bu davranışın bir adı var. Ona biraz sonra geleceğiz. Şimdilik şunu bilelim. McCall hayatını bir saat gibi kurmuş. Her dişli yerinde, her saniye hesapta. Sürpriz ya da kontrol dışı hiçbir şey yok. Ve bu sakin, düzenli hayatın içine bir gece bir kız giriyor. Lokantada bir kız var. McCall'un geceleri oturduğu yerde o da oturur. Adı Terry. Gerçek adı Alina. Genç bir kız. Şarkıcı olmak istiyor. Hayalleri var. Fakat Alina 6 yaşından beri Rus mafyasının elinde. İnsan ticareti kurbanı. Zorla çalıştırılıyor. Yüzündeki morlukları makyajla örter. Geceleri lokantaya geldiğinde McCall'la kısa sohbetler eder. İkisi de uyuyamıyor. İkisinin de sebebi farklı. Bir gün McCall Alina'nın darp edildiğini öğreniyor. Ve McCall'un içinde bir şey değişiyor. Film bu anı kahraman uyanıyor gibi sunsa da olan şey o kadar basit değil. McCall kızı kontrol eden Slavia'ya gider. Rus mafyasının mekanı. Loş bir oda. McCall masaya yaklaşır ve teklif yapar. 9.800 dolar. Alina'nın özgürlüğü karşılığında. Temiz bir teklif. Slavi gülerek teklifi reddeder. McCall kapıya yönelir. Burada filmin en kritik sahnelerinden biri var. Ama çoğu kişi bunu aksiyon sahnesinin girişi olarak görüp geçer. McCall kapıyı birkaç kez arka arkaya açıp kapatır. Sonra kilitler. Kronometresine basar ve kendi kendine 16 saniye der. Kamera McCall'un gözüne girer. Gözün içindeki yansımada odadaki her nesnenin, her adamın pozisyonu görünür. Burada bir savaş planı değil, bir düzenleme yapıyor. Odadaki kaos kafasının içinde bir haritaya dönüşüyor.
Sonrası aksiyon. 19 saniyede odadaki 5 kişi yerde. McCall türbüşondan bıçağa, viski bardağından silaha, odadaki her nesneyi bir silaha çevirdi. Bu kısmın detayına girmiyorum çünkü sahne fazlasıyla sert. Kronometresine baktı. Olup bitenler 3 saniye fazla sürmüş. Rahatsız. Fakat 5 adamın ölmüş olmasından değil, 16 saniye hedefini gerçekleştiremediği için, operasyon 19 saniye sürdüğü için. Devamında McCall ölmek üzere olan Slavi'nin yanına oturup şunları söylüyor. Kalbin normalin 3 katı hızla atıyor. Kan kaybından 30 saniye içinde vücudun iflas edecek. Bu pis zemin üzerinde 9.800 dolar yüzünden öleceksin. Keşke parayı alsaydın. Ve özür dilerim. Slavi öldü. Bir şey bitti. Ama bir şey de başladı. Alina hayatta. Hastanede iyileşiyor. McCall onu kurtardı. Hikaye burada bitebilirdi. Ama bitmiyor. McCall, Rus mafyasının doğu kıyısı operasyonunu tek başına çökertmeye başladı. Slavi'nin üstündeki adamları buldu. Kaçak mal gemisini havaya uçurdu. Mafyanın polis içindeki adamlarını ortaya çıkardı. Ralph'in ailesinin restoranını ateşe veren yolsuz polisleri bulup parayı geri ödetti. Moskova'daki patron Vladimir Pushkin en iyi tetikçisini gönderdi. Teddy. Asıl adı Nikolay. Soğuk, metodik, zeki bir adam. Filmde McCall'un ayna imgesi gibi duruyor. O da düzenli, o da hesapçı, o da her şeyi planlar. Tek fark şu, Teddy düzeni başkası için kurar, McCall kendisi için. Teddy, McCall'a ulaşamayınca onun dünyasına saldırdı. Homemart'a, Ralph'i ve çalışanları rehin aldı. Mesaj basitti, teslim ol, yoksa arkadaşların ölür. Ve burada film kendi tezini en net şekilde sahneye koyuyor. McCall Homemart'a girdi, kendi mağazasına. Ama bu sefer çalışan olarak değil. Işıkları kapattı, kameraları devre dışı bıraktı ve kendi bildiği, her rafını ezbere bildiği mağazanın içinde mafya tetikçilerini tek tek avlamaya başladı. Dikenli telden tuzak kurdu. Çivi tabancasıyla Teddy'yi öldürdü. Propan ve oksijen tüplerini mikrodalgaya koyup Ralph'e saatini verdi. Tam 40 saniye sonra elektriği aç. Patlama son 2 adamı bitirdi. Bu sahneyi yüzeyde izlersen bir aksiyon finali. Ama bir adım geri çekilip bakarsan başka bir şey görürsün. Bu adam kendi dünyasını, düzenlediği rafları, bildiği koridorları, tanıdığı mağazayı bir silaha dönüştürdü. Ve her tuzağı kurarken, her adımı atarken aynı şeyi yaptı. Kaosun içinde düzen inşa etti. Peki mafya bittikten sonra McCall durdu mu? Durmadı. Moskova'ya gidip Pushkin'in evine girdi. Korumaları öldürdü. Pushkin'e bir şey teklif etmeden onu da ortadan kaldırdı. Sonra Boston'a dönüp lokantaya oturdu. Aynı masa, aynı köşe. Ama bu sefer önünde kitap yok, laptop var. İnternete bir ilan verdi. Yardıma ihtiyacınız varsa bana yazın. Adı The Equalizer. Film burada kapanıyor. Baktığın zaman bu bir kahramanın doğuşu. Adam artık insanlara yardım edecek. Güzel bir son. Ama bir düşünelim. 5 kişiyi öldürmüş. Sonra onların bağlantılarını öldürmüş. Sonra patronlarını. Sonra patronların patronunu. Ve sonra oturup internete ilan vermiş. Bir sonraki kim? Bu bir kahramanın doğuşu mu yoksa bir döngünün başlangıcı mı? Şimdi bir adım daha geri çekilelim. The Equalizer çıktığından beri bir adalet fantezisi olarak algılandı. Sistem çökmüş, polis yok, mafya her yerde. Bir adam ayağa kalkıp haksızlığı düzeltiyor. Bu formül tuttu. 3 film yapıldı. Toplam 600 milyon doların üzerinde hasılat. McCall gerçekten adalet mi dağıtıyor? Adalet bir haksızlığı gidermektir. Bir son noktası vardır. Haksızlık giderildi mi adalet tamamlanır. McCall Alina'yı kurtardığında adalet sağlanmış olmalıydı. Kız özgür, Slavi ölü, denklem kapandı. Ama McCall kapatmadı. Çünkü McCall'un peşinde olduğu şey adalet değil, kontrol. Robert McCall bir OKB hastası ve fazlasıyla patolojik bir durumda. OKB, obsesif kompulsif bozukluk. Kısaca kişi istemediği, kontrol edemediği düşüncelerle karşılaşır. Bu düşünceler kaygı yaratır. Kaygıyı bastırmak için tekrarlayan davranışlar geliştirir. Ritüeller, düzen,
sayma, kontrol etme. Ritüel kaygıyı geçici olarak bastırır. Sonra kaygı geri gelir ve ritüel tekrarlanır. Şimdi McCall'un tüm davranışlarına bu lensle bakalım. Çay poşetini peçeteye sarması bir ritüel. Hep aynı masaya oturması, kaşığın ve kitabın yeri bir ritüel. Bunlar kaygıyı bastırır. Karısının ölümünden, eski hayatından, kim olduğundan gelen kaygıyı. Peki ya kronometre? Kronometreye basmak da bir ritüel. 16 saniye demek de. Odadaki her nesneyi kataloglamak da bir ritüel. Ve öldürmek, zamanlanmış, ölçülmüş, hesaplanmış, düzensizliği düzene dönüştürmenin en uç hali. McCall öldürdüğünde kaygı bastırılır. Kaos kontrol altına alınır. Düzensizlik düzenlenir. Ve o an, o 19 saniye boyunca McCall huzurludur. Ama sadece o an. Sonra bakar, 3 saniye fazla sürmüş. Huzuru bozulur. Ritüel eksik kalmış ve döngü yeniden başlar. Bu yüzden duramadı. Çünkü mesele Slavi, patron ya da Pushkin değil. Mesele düzensizliğin var olması ve düzensizlik her zaman bir yerde var. O son sahneye dönelim. McCall lokantada oturuyor. Laptop açık. İlan vermiş. Yardıma ihtiyacınız varsa bana yazın. Bu bir kahramanın doğuşundan ziyade bir bağımlının sonraki dozunu araması. Ve özür dilerim demesi de burada anlam kazanıyor. McCall Slavi'den veya kendinden özür dilemedi. Karısından diledi. Karısına söz vermişti. Bırakacağım diye. Bırakamadı. Çünkü bırakırsa ritüel bitecek. Ritüel biterse kaygı geri gelecek ve bu sefer bastıracak bir şey olmayacak. McCall'un trajedisi tam olarak bu. Düzensizliği birilerini ortadan kaldırarak düzeltir. Ama düzensizlik ölmez. Her seferinde yeni bir yerde çıkar ve McCall her seferinde kronometresine basıp peşinden gider. Kapı sahnesini hatırlayın. Birkaç kez arka arkaya açtı, kapattı ve kilitledi. O sahne bir karar anı gibi görünüyor. Gidecek mi, kalacak mı? Ama şimdi OKB'yi bildiğimize göre o sahne başka bir şeye dönüşüyor. Bir karar anı değildi, bir zorlantıydı. Ve filmin tamamı bu kapı sahnesinin büyütülmüş hali. McCall sürekli bir kapıyı açıp kapatır. Eski hayatının kapısını. Her seferinde kapatıyorum der. Her seferinde tekrar açar. Film bize bunu kutlatır. Adalet sağlandı. Ama olan şey adaletten çok bir adamın kendi döngüsünden çıkamaması. McCall'un son sahnesine bir daha bakalım. Yardıma ihtiyacı olanların kendisine ulaşması için ilan verdikten sonra yüzüne dikkat edin. Orada bir kahramanın huzuru yok. Bir şeyin daha bitmediğinin farkındalığı var ve bitmeyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Akla mukayyet olun.